rey khou latkang nai bam khwan e, latkang tei Ravguangc khou nai bam khwan e, kumna latkang tei Ravguangc khwan e. Latkang tei meicpumc chaguatna, zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Kumna Meri nareymei mpouh khat puan the, kumna naduam phey rui kaduaplouna guay kuak khou nzianlou the. Zaeng 8 tangna mi ngana ta tei kiruam pwkhou kapui bung khou meic cha mak khou rui kauh baanchara rui phuakloumei zanc Jisu twmei zanc hei kazanc khang phuaklou the. Kumna Jisu tei ningting khou khatni kasang kadai khou khatni Ravguangc lev maansei rui kasianmei khou daic thau khwan the. Jisu kamei kataanv kahaw khou katingkum 30 taw khwan e. Jisu mi ganv khou tei rui thauna, Nangniw lunghlaic tho, tingkauh guangcdic ana the, twna thau the. Jisu tei synagogue guay khou nchamlouna, guangcdic tuang gaychamv dincna khatni meic nunc tuang suan bangmei sunu nownianmei guay tigaylouna Galili ramh kapwm khou gualou the. Khoutei kaniw pingdai ping the, kumna kaniw khat khat khou, Mipu hei akumhpuimei lana cho, puanzing khatni duipui rui nganvna kalat piumei hei, twna sa the. Khoutei, Nangniw thu ai hei thow e twna sa tu cho? twna Jisu rui kaniw khou sa the. Khoutei mundawna Simon Peter rui, Nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Khrista e, twna sa the. Mi tangv amuh daihmei nunc khatni charuang ganvthai nunc kazanc Kaiapha kawmei tingkum kai khou guang kaduaina Jisu ta nkamna nimna swluai khang kaphian the. Mi tangv ziap 12 pang khou ganv khat, kazanc Juda Iskariot kawmeipu rui amuh daihmei nunc dang thangc tatna, Ai rui Jisu ta tinimlou e thei nangniw akhang tabui tidiu cho? twna sa the. Khoutei kaniw rui kakhang dandi pak tam thulou the. Kamei Jisu dang khou guangna kata kaput the. Khoutei, Juda, nang Meic Nac Mpouh ta kaputna zuanc tu ni twna cho? twna Jisu rui kakhou sa the. Herod rui ni kahuay phu taw lam makna kata aniu khou ndiu guang dat the. Zauclo, theibiumei huay kamei talou tuang mak e. Tiki kata cross khou thangcluai o, kata cross khou thangcluai o, twna kaniw rui kau bam the. Kaniw rui mi khou tei Jisu ta cross khou thangclou the. Meic baihmei ganei ta ni Jisu tuang banzat bandaw khou thangclou khwan e. Neihdak tuang reymei nunc, loukhwan khunzing, tingganv than mak khou, Magadalini Meri tarau khou guang the. Kumna tarau kaimun ravkham tau tei laganclou bammei ta how the. Khoutei, Apouhbouhmei, Aravguangc, twna Thomas rui sa the. Nang ata howpui zaeng rui lwm tu cho? Ata how makna lwmmei nunc tei sangaymei nunc e, twna Jisu rui kakhou sa the. Kumna kamei kaniw khou kadilou tang pwkhou, Poubauhmei Jisu ta tingkauh thangc lat thau kan the. Peter rui kaniw khou sa the, Nangniw paap guay kuaklou khang nangniw lunghlaicna Jisu Khrista zanc khou duilup o. Kumpwkhou Ravguangc tuang kaipat Bumaengh Nthanmei tiilou puni. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv maansei na ta heidih kamv nzianpui zaeng rui Kanac Mpouh khatnamei ta tiilou the. Thow puni kakhou lwmmei guay theic dat makna ringcsuangmei laatow khang e.